Wel, fe dwi'n ei bod yn y cyfle yma i fynd yn ein yr holl fideos yma, a dim mi mewn ychydig bach mwy dwfn i Blaen Cymru. Achos, dwi'n sy'n llawer o bobl yn cofio pethau yn fwy na ti ar fynd hyn. Mae nifer fawr o bobl wedi adael y byd yma, ti fe. Nawr, well, ma ddau berson mawr o Saunders a Gwynfor. Le, beth wyt ti'n cofio o ddau ohonyn nhw? Mae yna hanner can mlynedd, wrth gwrs, a mwy os fynodd ni yn aelod o Blaid Cymru. Er bod bron bob cofeliad gledoddol wedi cael ers hynny'n gofyn fi pam cadwch y blaid. Ond boed hynny fel y bo, mi nes i hynny nid am bod i ddim yn credu yn yr hynod Plaid Cymru'n sefyll drosto. Mi roedden ni'n credu yn yr hynod Plaid Cymru'n sefyll drosto, sef Senedd i Gymru ac ennill cyfansoddiad cyflawn i ni fel Gwlad a Chenedl. Ond roedden ni'n argoeddedig na fyddech chi byth yn neud hynny, ond i bai bod yna rai o fewn y blaid lafur oedd yn pledio'r union achos hwn. Yeah. A dyna sy'n roedden ni yn genedlaetholwr ar yr un llaw ac yn sosialydd ar y llaw arall. A mi benderfynes mae dyna fydden ni'n gwneud. Yeah. A fe lyndys ti'n y blaid, pan mae ti'n ifanc, a dyddiau hynny Saunders oedd wedi bod well, yn gael. Wel, oedd Gwynfor wrth gwrs wedi cymeru drosodd y rhai blynyddoedd pan yeah. eisiau'n blaid o'n i ti'n 15 oed pan ymunes i a Phlaid Cymru. Wel, Saunders Lewis a Gwynfor yn ddau cymeriad gwahanol iawn iawn. Y ddau wedi gwneud cyfraniadau amrysiadwy i genedlaetholdeb Cymru, ond cyfraniadau pur wahanol. Saunders, yr ysgol Haig, y bardd, y llenor, y critic, y llenyddol gorau efallai a fagodd Cymru erioed, ond roedd e'n byw yn y canol oesoedd. Roedd e'n gweld ei hunan fel rhyw uchelwr, fel tgwsog. Roedd e'n dod o dras arbennig, a roedd e'n teimlo bod e mewn sefyllfa i broffwydo ac i arwen yng Ngwleidyddiaeth Cymru, ond oedd e'n gweld Gwleidyddiaeth Cymru yn rhywbeth yn y setting hynny. Setting y cyfnod pan oedd Cymru'n mabyddol, pan oedd Cymru'n rhan o deyrnas cyflawn cred. Dyna'r darlun oedd gyda fe o Gymru. Ar ôl dweud hynny, wrth gwrs, roedd e'n Gwleidydda, roedd e'n gallu ysgrifennu yn finiog iawn am Gwleidyddiaeth, roedd ei golofnau fe yn y faner, cwrs y byd ac yn y blaen, a ei ysgrifau fe yn glasuron. A mi roedd e wedi sefyll dwy etholiadau yn y Brifysgol. Wedi gwneud yn bir dda unwaith a dod yn agos i edill. Gwynfor ar y llaw arall. Cyn bod ti'n mynd, hefyd fydd oedd ei galchar. Do, roedd e'n un o'r tri alosgodd ysgol fomio 1936, a mae gofod flwyddyn o garchar. Lle oedd e ar y rhyfel? Rhyfel Lael, rhyfel byd, oedd e? Oedd e ddim yn heddychwr, oedd e'n dweud yn aml iawn, mae ddim ond trwy waed y byddai cenedl yn gallu ennill i'r rhyddid. Ond roedd e wedi ymladd yn y rhyfel gyntaf, ac wedi bod yn swyddog yn y South Wales Borderers. Yeah. Ond roedd e yn credu mewn, roedd e ddim yn heddychwr, roedd e ddim yn gwrthod rhyfel o bell ffordd. Ond roedd e'n ddyn o syniadau oedd yn mynd yn ôl ymhell i'r gorffennol. Ac oedd yn anodd iawn iawn i chi newid pethau fel hynny. So fe landiodd Gwynfor ar y gorwel? Roedd Gwynfor yn wleidydd, roedd Gwynfor yn gwybod yn herme, meddwl yn herme ennill pleidleisiau ac ennill awdurdod yn y Senedd. Pan ddoth e ar y sîn yn 1950, roedd e'n eddychwr, roedd e'n cael ei anodd iawn wrth gwrs, mae'n ddim ond 5 mlynedd ar ôl y rhyfel, a thai'n mladau'n para yn ddigon miniog i brygethu eddychiaeth fel y garoedd e, a mi gafodd e lwybr anodd yn Sir Wirionydd, o mi gryfhaodd dros y blynyddoedd. Mi ddoth yn arweinydd credadwy iawn i Blaid Cymru, ond arweinydd gwahanol iawn i Saunders Lewis. Oedd e mwy o wleidydd? Oedd. Edwy'n cofio, oedd Gwynfor wedi bod yn, wedi dweud hyn o'r blaen, oedd e wedi bod am 20 mlynedd yn Llywydd. A dyna lle roedd DJ Williams Abergwain, y llenor, yn cyflwyno ryw rodd fach iddo ar ran Plaid Cymru. Ac yn dweud beth fel hyn, mae bethodd Mr Saunders Lewis oherwydd bod e'n credu bod e'n arwen cenedl gref. Falle y llwyddwch chi am bod chi'n gwybod bod chi'n arwen cenedl gwan. Dwi'n credu bod hwnna yn gosrelu'r cyfan i gyd. Ie. Yeah. A bod Gwynfor yn deall fwy o'r broblem oedd yn gwynebu y blaid tu fewn i Gymru. Oedd. Ond ar ôl... Ond fe gafodd e amser fanodd?
yn y 50au, Tryweryn? Do. Roedd stans Gwynfor yn stans gwrthlafur. Dyna oedd y peth ofnadwy. Dyna wendid mawr Gwynfor. Dyna'r negyddiaeth oedd ni. Os o'ch chi'n mynd fewn i feddwl e beth oedd i gredw, efe'r rhyddrydwr o'r asgell dde oedd e, o'r hen ysgol, a roedd yn ffieiddio llafur. Oedd yn gweld dim da. Fi'n gwybod da. O gwbl. A mae gyda ti stori am Bessie Braddock, oes e? Dwi'n cofio pan y munes i ar blaid lafur ac wedi dweud wrth Gwynfor mod i'n mynd, y geiriau ola dwi'n dweud hei, y listan anwyl, dech chi'n gwybod fyddwch chi'n ymuno ar un blaid y Bessie Braddock. Beth oedd o le yn hynny? Oedd hi'n hewraeg oedd wedi ymladd yn ddew dros i phobol. Ie, ie. Ond i Gwynfor oedd y peth yn ysgymun. Ie. Ond ar ôl Tryweryn, fe fi oedd hi'n gyfnod anodd rhwng Tryweryn a'r 60au, do fe? Achos oedd lot o bobl yn ydw hapus iawn gyda'i arweinyddiaethau. O, oedd. Yn teimlo, wel, bryd i'ch neich, wel, oedden ni ddim yn ennill yn y Senedd. Ymwleidyddol, ac oedden ni ddim yn llwyddo i wneud dim byd i atal rhaib Lerpwl ar Dryweryn. Yeah. A dyna wedyn ni yr pwynt isa a gyrhaeddodd Cenedlaetholdeb Cymru am ddegribwyd lawer. Yeah. Oedd na fobol, cwyn dipyn o fobol yn y dyddiau hynny, y 50au a'r 60au, oedd yn eithaf chwyth. Oedd yn gyfan gwbl wahanol i Gwynfor? Oedd. Mi roedd yna gymryd pwynt pendant iawn o'r chwyth. Rhai ohonyn nhw wedi bod yn gymunyddion. Oedd ddim ymhedd gen i. Ac yn mabwysiadu syniadau trosgiedd, ac oedd e'n falch iawn o gymeriad drosodd, ac oedd e'n eisiau, o'n nhw beth a beinydd yn cynllwyd, o'n nhw'n cwrdd cyn bwyllgorau gwaith ac yn y blaen, ac oedd e'n agarfan honno nhw oedd yn bloc soled. Yeah. O'n nhw'n gallu bod yn bobl anodd. Yeah. So i gloi nawr te, Ystad, beth bydde ti'n dweud am y ddau ohony nhw, wrth gymharu, beth bydde'r paragraff ola ar y ddau? Dau wahanol iawn i'w gilydd, dau yn canolbwyntio ar wahanol Gymru. Un Cymru'r canoloesodd, llall Cymru yr Ugeinfed Ganrif, ond i cyfraniad nhw'n arithol fawr i Genedlaetholdeb Cymru. Ie. Yeah. Na ni. Diolch o fawr, sir. Hwyl lawr.